Já, vélinn krassaði bara þegar ég ætlaði að íta hérna á display 7.4 en við skulum gerum aðra tilraun. Þetta er fallið fill up sem að tekur inn aðri parametr og stærðina sem á að nota. Skrifa út á skjáin enter size. Og les svo inn í array-in, byrjar í nulli, hleypur upp í minni jafnt og size, að til vegna þess að stökin eru geymd í a og null upp í a of size minus 1. Og les inn í, inn í fylkið a-vi af lyklaborði. Þannig að það er hægt að nota þetta fall fyrir hvaða integer fylki sem er, svo framalega sem að forritarinn sendi stærð þess með. Og það er einmitt þetta, það sjáum við einmitt hér í þessu dæmi hérna, að við getum kallað á fill up með integer fylkinu score, sendum hérna stærðina 5 og integer fylkinu time og sendum inn stærðin 10. Stærðina 10. Nú, við höfum þá séð dæmið það að svona array parameters gera föllum kleift að breyta þeim gildum sem að við geymum í fylkinu. Raunverulega breyta stökunum. Ef að fall á ekki að breyta gildum við komandi fylki, þá ættum við að nota modifier const. Það er að segja, við getum sagt í skilgreiningu á falli, hérna er falli myndi show the world, það tekur inn array parameter int a, en takið eftir að það er const fyrir framan. Það þýðir það að við viljum ekki að þetta tiltekna fall geri nokkrar breytingar á fylkinu. Fylki er þá bara sent þarna inn í þetta fall til þess að væntanlega skrifa eitthvað út eða nota gildi þess án þess að breyta gildunum. Og við þurfum þá að passa okkur á því að nota bæði const í skilgreiningu á fallinu og líka í skilgreiningunni á fallinu. Og ef að við gerum þetta, þá fáum við einmitt villu frá þýðandanum. Ef að forritarinn reynir að breyta gildum fylkisins. Ef að búið er að skilgreina fylkið eða leppin sem array parameter const, þá munum við fá villu frá þýðandanum ef að gerður eru tilraun til að breyta gildum fylkisins. Nú, það sem að þarf þá líka að passa sig á er það að ef að fall sem að við skilgreinum með konstant array parameter kallar annað fall með þessum konstant parameter sem viðfangi, þá þarf að það þarf fallið sem að kalla er á inni í fallinu líka vera skilgreint með konstant array parameter. Hér sjáum við dæmi að við erum með fallið show difference sem að tekur inn sem er með lepp a sem er array parameter og hann er const. Það þýðir það að þetta fall show difference má ekki breyta gildum fylkisins a. Svo kallar þetta show difference fall á annað fall sem heitir compute average. Sendir a sem það fékk hér inn áfram í fallið compute average. Og hvernig er compute average skilgreint? Jú, það er líka með leppin sem er fylki, array parameter, en það er ekki skilgreint fyrir konstant. Ef við gerum þetta svona þá fáum við villu vegna þess að þá er svo hætta á að compute average fallið sé að breyta gildum á fallinu a en compute average sé kallað úr difference fallinu, show difference fallinu, þar sem við vorum búin að segja að þetta tiltekna fall ætlaði ekki eða ætti ekki að breyta gildum fylkisins. Þannig að við fáum villu frá þýðandanum ef við gerum þetta svona. Nú, þið munið eftir því að föll geta almennt séð skila gildum af mismunandi tagi. Til dæmis integer, dobbul, karakter.
eða þess vegna einhverju klasa típu sem við möttum að sjá síðar. En föll geta hins vegar ekki skilað fylgjum. En það raunverulega hægt að líka eftir því með því að láta föll skila bendi svo kölluðum á fylgi. En það eitthvað sem við möttum að fjallum síðar, það segja pointers, bendar. Nú, við þá endum þennan hluta með því að skoða hérna case study, svo kallar production graph. Hér er vandamálið það að við ætlum að skrifa hérna forrit fyrir eitthvað fyrirtæki og þá að sýna svona stöplarit sem sýnir framleiðsluna í fjórum versmiðum fyrir vikuna. Og sérhver versmiða hefur sérstök gögn fyrir sérhverja deild og við sláum inn gögnin versmiði fyrir versmiði og ætlum að skrifa út á skjáin svona stjörnu fyrir sérhver 1000 unit og rúna það upp í næsta 1000. Og við ætlum að nota fylgi að nafninu production til að halda utanum heildar framleiðsluna fyrir sérhverja versmiði. Og framleiðsla fyrir versmiði númer N er þá geymd í fylkinu production í svæði N-1. Vegna þess að fylki byrjar í nulli. Og eins og við sögum áður, þá verðum við að rúna framleiðsluna í næsta 1000 units til þess að skrifa út svona stjörnu sem eiga sína stöplaritið okkar. Og þegar við erum búin að greina þetta vandamál, þá erum við komin niður á þrjú svona hlutmarkmið, eða hlutvandamál. Það er að segja að slá inn gögnin, lesa gögnin versmiðu fyrir versmiðu og seta í fylgið okkar production heildar framleiðsluna fyrir versmiðu númer N. Svo ætlum við að vera með annað hlutmarkmið og þessi hlutmarkmið munu samsvara föllum, sérstökum föllum. Við erum með eitthvað sem heitir scale, það er að segja að fyrir sérhverja versmiðu ætlum við að skala framleiðsluna þannig að hún sýni réttafjölda af stjörnum. Við ætlum að rúna þetta upp í næsta 1000. Og svo í lokin ætlum við að skrifa út upplýsingarnar í formi stöplarits og það köllum við graf hérna. Og allt fylgið verður sent sem viðfang inn í föllin sem við skrifum til þess að framkvæma þessi hlutmarkmið okkar. Og við ætlum jafnframt að vera með lept sem er stærðin á fylginu. Og í okkar tilviki er stærðin á fylginu jafnfjölda versmiða. Og tæki eftir að við ætlum að nota konstant líka fyrir fjölda versmiða. Þannig að við skoðum þetta display 75, þá sjáum við hérna að fremst erum við með const int number of plants sem eru fjórar, svo erum við með yfirlýsingar á þremur föllum input data sem að tekur einmitt inn array parameter. Og last plant number sem er stærðin á fylginu, við erum með scale fall sem tekur líka inn array parameter og stærðina og við erum með graph fall sem tekur inn array parameter sem er skilgreint sem const vegna sem við ætlum ekki að breyta þeim array parameter. Það fylki inniheldur þá fjöldan af stjörnum sem við ætlum að skrifa út. Og taki eftir hversu einfalt meinfallið okkar er þegar við erum búin að brjóta það svona niður í hlutmarkmið. Meinfallið skrifar eitthvað út á skjáun, this program displays a graph showing production for each plant in the company. Svo kallar það bara input data, scale og graph. Input data tekur production sem er nafn á fylki, þar sem að production er skilgreint af stærðinu number of plants og number of plants er einmitt skilgreint sem við verðum fasti hér, fjórir. Þannig við sendum það inn og eftir að við erum búin að kalla á input data þá inni heldur production gögnin sem að notandi sló inn. Takk ég eftir að number of plants er hér sendt inn sem stærðin á fylginu, sem kvastin. Svo skölum við það með því að kalla á scale fallið með fylginu production sem er þá búið að fylla út, fylla inn í og kallum að lokin á graph.
Við þurfum að lesa þess að öll gögnin inn. Það gerum við í þessu falli input data og við byrjum á því að við lesum þess að gögnin fyrir tiltekki versmiðunúmer og summum upp tölunar og geymum í production af plant number minus 1 heildar framleiðsluna. Og hvernig myndum við þá forrita þetta fall input data? Já, við eins og áður sáum við, þá tökum við inn fylki sjálft sem við ætlum raunverulega að fylla inn í og hérna stærðin á því. Við hlaupum frá plant number 1 upp í plant number minni eða saman sem last plant number sem er okkar tilviki fjórir. Og í sérhverju skrefi í þessari lykkju, þá byrðum við notandunum að slá inn tölur fyrir plant með og framkvæmum summeringuna með því að kalla á falli get total. Þannig að fyrir sérhverja vesmiðu, sem í okkar tilviki eru fjórar, þá mun notandun slá inn upplýsingar og við summurum þær upp í fallinu get total. Nú síðan er umfjöllun í bókinu það að sérhver fall eigi að prófa í forriti og það var þessi grundvallar reglamunnið að prófa fall þannig að það fall sem við erum að prófa sé eina óprófaða fallið í forritinu og þið geti kíkt á það í þessu display 7.6 og hér eru til dæmis upplýsingar hvað er sem við ættum að prófa. Við þyrftum til dæmis að prófa hvort að tiltekin vesmiða innihaldi engar framleiðslutölur, eina framleiðslutölu, fleiri en eina framleiðslutölu og svo framvegis. Þannig að það eru svona ýmis skilyrði sem að þarf að tekka á. Nú, scale fallið okkar. Það á að breyta gildunum í fylkinu þannig að það sýni fjölda stjarnan til að prenta. Stjörnundar eru notað til að skrifa út stöplaritið og við köllum á scale á þennan hátt hérna, scale production of or number of plants og algoritmin í scale, hann þarf þá að hlaupa frá nulli upp í index min and size af því að síðasti vísirinn er size minus 1 og deila því sem er geymt í A af index með 1000 og síðan ránda það upp í næsta rúna það upp í næsta integer og við gætum gert það svona eins og stendur í þessari á þessari síðu hér að við hlaupum frá index saman sem 0 index minus size og segjum A af index er saman sem round A af index deilt með 1000.0 aðtöðu 1000.0 til þess að gera framkvæma double deilingu, ekki heiltölu deilingu. Við viljum fá double tölu út úr þessari segð, A af index deilt með 1000 á að vera double tala og svo rúnum við það upp með því að kalla falli round. Nú, falli round það notar innbyggt fall sem heitir floor sem er skilgrænt í CMath library-inu. Og flórfallið, það skilar næstu heilutölu sem er minni en viðfangi sitt. Þannig að flóra 3,4 skila 3, en flóra 3,9 skila líka 3. En ef við bætum 0,5 við viðfangið, þá erum við raunverulega að rúna upp töluna. Vegna þess að 3,4 pluss 0,5 er einmitt 3,9 og þegar við köllum á flór, þá skilar það 3. En 3,9 pluss 0,5 er 4,4 og þegar við köllum á flór fyrir það, þá skilast fjórir. Þannig að við erum raunverulega að útfæra roundfall með því að nota flór og leggja 0,5 við viðfangi áður ef við köllum á flór. Nú síðan er auðvitað ættu við að testa að prófa scalefalli sérstaklega. Til dæmis að hvað gerist ef við erum að rúna upp eða rúna niður.
Og síðasta fallið er fallið graf sem að sér þá að prenta út stjörnurnar í formi stöplarits. Og heildar fallið okkar, heildar forritið okkar er þá forrit 7.8 sem við skulum opna. Hérna sjáum við, þetta er þetta Production Graph Program. Það skilgreinir þessi full input data scale graph og er reyndað með fullin get total og round líka og print asterisk. Meinfallið okkar, eins og ég sagði áður, er einfalt, það kallar input data scale og graph. Og útfæslunar á input data get total og scale er eins og gefið væri í display, hérna verið vísað í display 7.6, en graffóritið, takk eftir hvernig það er útfært, það hleypur frá plant number 1 upp í minniðið saman sem plant number og skrifar út plant númer þetta með því að kalla á falli print asterisk. Falli print asterisk tekur inn vektorinn asterisk count sem kom fyrir ekki fylki asterisk count sem kom hér inn í falli graf og skrifar út jafnmargar stjörnur eins og talan segir til í þessum þessu svæði. Þannig að print asterisk af tilteknu staki í vektornum gæti til dæmis verið við getum fengið út fjórir hérna í þessu og þá kallum við að print asteriska fjórum sem skrifar út fjórar stjörnum með því að nota forlíki. Já, og í bókinni getið þið séð til dæmis á blaðsíðu 430 dæm inntaksemislegið inn í fallinu input data, hvernig tekið við því og á blaðsíðu 437 436 og 437 er raunverulega forritið sýnt í keyslu þar sem að slegin eru inn gögn fyrir nokkrar verksmiður gögnin summuruð upp og í lokin skrifað út eins konar stöplarit sem að sýnir fjölda sýnir framleiðslutölur deilt með 1000, það er ein stjarna fyrir hver 1000. Þannig endilega kíkið á þetta úttak, inntak og úttak og verið vissum að þið skilja þessa virkni í forritinu í heildsinni.